Sekonder hiperparatiroidide video yardımlı subtotal paratiroidektomi videosunu izleyeceğiz. Standart paratiroidektomilerden farkı alet edevat açısından kameranın işin içine girmesi, laparoskopide kullandığımız. Boyundaki insizyonumuz yaklaşık 2 santim civarında, orta hatta. Buradan normalde 4 bezi görmek için 4-5 santimlik bir kesi gerekirken yarıdan daha az bir kesiyle kamera yardımlı 4 beze de ulaşabileceğiz. Cilt altı katlar kesilecek. Orta hattan tiroid lojuna ulaşılacak. Şimdi öncelikle sol taraf diseksiyonu yapılıyor. Diseksiyon sırasında sadece kamerayı kullanmak gereksiz, görebildiğimiz yerleri gözümüzle, daha derinleri kamera ışığıyla ve monitörün görüntüsüyle yapabiliriz. Middle tiroid veni, orta tiroid veni burada lige edeceğiz ki tiroid bezini iyice yukarı çekebilelim. Genellikle sekonder hiperparatiroidide bezler amorfik ve yapışık olur. Diyaliz hastalarıdır sıklıkla bunlar. Ve genellikle subtotal paratiroid yaparken sağlıklı alt bezin yarısını bırakmaya çalışırız. Onlar sağlıklı görünmüyorsa üst bezin yarısını bırakırız. Görüyorsunuz burada sol tarafta alt bezlerden birini disek ediyoruz. Kamera görüntüsü eşliğinde. Burada insizyondan sığabilecek kadar ince bir Faraböf ekartör derinlere ulaşmamızı sağlar. Bu da sol üst bez. Ameliyat öncesi görüntülemeler önemli bize rehberlik etmesi açısından. Sol üst bezi de görüyoruz burada. Kamera eşliğinde daha yakından. Genellikle 5 milimetrelik kamera bizim daha rahat çalışmamızı sağlar. Önce 4 bezi de göstermekte ve görmekte fayda var. En sağlıklısını seçmek için. Burada da sağ tarafa geçtik. Sağdaki patolojik paratiroid bezlerini bulmaya çalışıyoruz. Yine orta tiroid veni gerekirse tiroidi medyal alabilmek için lige etmek gerek. Sağ taraftaki patolojik paratiroid bezini görüyoruz. Evet. Sağ üst paratiroid bezini bulacağız. Görüyorsunuz hepsi yaklaşık 1,5-2 santimlik patolojik hiperplazik paratiroid bezleri. Sinir görülüyor oradan. Paratiroid bezinin altından sinir diseksiyonu yapıyoruz. Mutlaka siniri açıkta da, video asistatta da görmekte fayda var. Gayet parlak bir şekilde siniri gösterdik. Paratiroid bezi bulduk. Paratiroid bezi diseke ediyoruz. Tiroid kapsülüne yapışık. Öncelikle paratiroid bezin yarısını, sağlıklı görünen, normal boyuta yakın görünen paratiroid bezin yarısını altına seeding olmasın diye bir gaz parçası koyarak ve pensete dayayarak kesiyoruz. Normale yakın bir boyutta bırakmaya çalışıyoruz. Yani 5 milimden daha ufak. 3-4 milim göz kararına göre. Evet. Kanlanmasını kontrol edeceğiz. Çıkardığımız parçayı koterize, kalan parçayı koterize etmiyoruz. Lige etmiyoruz. Besleyici damarları bırakıyoruz yerinde. Onun beslenmesinin iyi olduğunu görünce patolojik bezleri çıkarıyoruz görüldüğü gibi. Onun hemen yukarısındaki sağ üst bezi çıkardık tamamını. Şimdiye kadar yarım bez çıkarmış olduk. Bu da sağ üst bezin tamamı. Sola geçtik. Soldaki bezleri sadece enerji kaynaklarını kullanarak değil, klipleyerek de besleyici damarları çıkarabildiğimizi gösteriyoruz. Sinire yakın yerlerde enerji kaynaklarını kullanmamak gerekiyor. Bu da soldaki paratiroid bezlerinden altta olanı. Şimdi sıra üsttekini. Bakın solda da siniri gördük. Gayet güzel. Sinir görülüyor. Sol paratiroid dezeke ederken sol rekürren siniri de görmüş olduk. Burada bezi traksiyon sırasında çok hırpalamamak gerek. Çünkü çok kolay ekiliyor, seeding oluyor. Sol üstte çıktı. Orada küçük bir kanamamız var mı diye bakıyoruz. Yok. Santral bölgede yağlı bölgeyi de alıyoruz. Santral servikal diseksiyon yapıp timektomi yapar gibi oradaki reminantı da alıyoruz videoskopik. Çünkü subtotal yaptığınızda o santral bölgedeki timus reminantlarını da servikal timektomiyi de görüldüğü gibi eklemekte fayda var ki eksik ameliyat yapmayalım. %5 ile 10 arası bu hiperparatiroidlerde orada da
patolojik paratiroidler rastlandığı için çıkarmakta fayda var. Sonra cilt altı kaplar kapatılıyor. Görüldüğü gibi şekil üzerinde çıkarılan parçalar 3,5 paratiroidektomi.